Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya memperkenalkan anggota kelompok dari kelompok ini, yaitu yang pertama Sri Wahyuni Ningsih dengan NIM 211105004. Yang kedua ada Karisma Cahyaningrum dengan NIM 211105005. Dan yang terakhir ada saya sendiri, yaitu Asmi Sabila dengan NIM 211105018. Di sini kami akan menjelaskan tentang analisis simplisa pada obat batuk OB herbal. Di sini OB herbal termasuk golongan obat OHT. OHT itu sendiri yaitu obat herbal terstandar. Nama sediaan obat OB herbal ini sendiri yaitu sediaan sirup. Di sini ada lambang dari obat herbal terstandar. Komposisi sediaannya yaitu ada Zingiberis officinalis rhizoma atau rimbang jahe dengan 4,5 gram, ada Citrus aurantifoliae fructus atau biasa disebut dengan jeruk nipis dengan 1,5 gram, ada Kaempferiae galanga rhizoma atau biasa disebut dengan kencur dengan 1,5 gram, ada Thymus vulgaris herba atau biasa disebut dengan herba timi dengan 1,5 gram, ada Mantai arvensidis folia atau biasa disebut dengan daun poko dengan 0,75 gram, ada Myristicae franchismen atau biasa disebut dengan biji pala dengan 0,75 gram, ada honey atau madu dengan 0,6 gram, ada Clichyrizae glabra radix atau biasa disebut dengan akar manis dengan 0,25 gram, ada Oleum mentai piperitae. Di sini saya akan menjelaskan tentang Zingiberis officinalis rhizoma dengan nama lain yaitu rimbang jahe. Nama tanaman asalnya itu Zingiber officinalis Roach. Fungsinya sebagai obat batuk, mengobati pegal-pegal juga bisa, sebagai anti mual juga bisa, antioksidan sama karminatif. Zingiberis officinal rhizoma sendiri itu tidak termasuk golongan amylum, folium, cortex atau lignum karena Zingiberis officinal rhizoma itu sendiri termasuk golongan rimpang yaitu rhizoma. Di sini ada contoh foto dari rimpang jahe. Ini foto tentang fragmen spesifik dari Zingiberis officinale rhizoma yaitu parenkim berisi butir pati, jaringan gabus tangensial, butiran pati atau amylum yang diperbesar, dan periderm dan serabut. Di sini ada Citrus, yang selanjutnya ada Citrus aurantia fructus dengan nama lainnya yaitu jeruk nipis. Nama tanaman asalnya yaitu Citrus aurantifolia atau kris. Fungsinya yaitu untuk mengatasi demam, sebagai obat batuk, dan untuk meningkatkan stamina. Citrus aurantifolia fructus tidak termasuk golongan amylum, folium, cortex atau lignum karena Citrus aurantifolia fructus itu sendiri termasuk golongan buah yaitu fructus. Di sini ada contoh gambar jeruk nipis atau Citrus aurantia fructus. Di sini ada gambar yaitu fragmen spesifiknya, kristal kalsium, oksalat bentuknya itu prisma, epidermis bentuknya stomata, parenkrim dengan sel-sel sekresi, berkas pengangkut dengan penebalan tipe tangga dan serabut. Ya, dan selanjutnya ada Kaempferia galanga rhizoma dengan nama lain rimpang kencur. Nama tanaman asalnya yaitu Kaempferia galanga. Fungsinya yaitu roboransia obat atau disebut dengan obat kuat, diuretik, antioksidan, dan obat batuk. Kaempferiae galanga rhizoma itu tidak termasuk golongan amylum, folium, cortex atau lignum karena
Variae galanga rhizoma itu sendiri termasuk golongan Simplica nabati dari rimpang, yaitu rhizoma. Di sini ada contoh Simplica rimpang kencur. Di sini ada foto tentang fragmen spesifiknya. Yang pertama yaitu amylum, yang kedua yaitu parenkim, dan yang ketiga yaitu periderm. Yang keempat ini berkas pengangkut dengan penebalan tipe spiral. Yang kelima ini ada parenkrim dengan sel sekresi. Dan yang terakhir yang keenam yaitu ada berkas pengangkut dengan penebalan tipe tangga. Selanjutnya akan dibacakan oleh teman saya. Terima kasih. Simplicia yang ada di dalam kandungan obat OB herbal, yaitu Thymus vulgaris herba. Nama lain herba thymi, nama tanaman asal Thymus vulgaris, fungsinya ekspektoran. Thymus vulgaris herba merupakan golongan Simplicia herba tumbuhan thymi, tumbuh tegak atau menanjak, biasanya bercabang banyak, tinggi sampai 30 cm. Herba thymi diambil dari daun dan pucuk batang dari Simplicia Thymus vulgaris. Makroskopis herba thymi yaitu daunnya berbentuk bundar telur atau bundar panjang memanjang berwarna hijau kelabu kecoklatan. Setelah itu memiliki rambut terdapat pada kedua permukaan daun, rambut kelenjar banyak mengkilat tenggelam dalam jaringan daun. Batang persegi 4, empulut terdiri dari jaringan parenkim yang umumnya koyak, memiliki bau khas dan rasanya pedas. Secara makroskopisnya berikut adalah kelanjutan dari Simplicia yang terkandung di dalam obat OB herbal, yaitu Thymus vulgaris herba. Nama lain herba thymi, nama tanaman asal Thymus vulgaris, fungsinya ekspektoran. Thymus vulgaris herba merupakan golongan Simplicia herba. Tumbuhan thymi ini tumbuh tegak atau menanjak, biasanya bercabang banyak, tinggi sampai 30 cm. Herba thymi diambil dari daun dan pucuk batang dari Simplicia Thymus vulgaris. Secara makroskopis, herba thymi yaitu daunnya berbentuk bundar telur atau bundar panjang memanjang, berwarna hijau kelabu kecoklatan. Memiliki rambut terdapat pada kedua permukaan daun, rambut kelenjar banyak mengkilat tenggelam dalam jaringan daun. Batang persegi 4, empulut terdiri dari jaringan parenkrim yang umumnya koyak, memiliki bau khas dan rasa pedas. Fragmen spesifikasinya: rambut penutup bersel 1, rambut penutup bersel 2 atau 3, rambut kelenjar, fragmen epidermis bawah, fragmen serabut dan pembuluh kayu. Simplicia selanjutnya ada Menthe arvensitis folia. Nama lainnya daun pokok, nama tanaman asal Mentha arvensis. Fungsi Simplicianya yaitu karminativa atau penenang, antispasmodik atau antibatuk, dan yang terakhir diaforetik untuk menghangatkan dan menginduksi keringat. Menthe arvensitis folium termasuk dalam golongan Simplicia herba. Secara makroskopiknya, bentuk tumbuhan yaitu helai daun berbentuk bundar telur, ujung daun runcing, tepi daun bergigi, pangkal daun runcing. Untuk warna dari folium tersebut yaitu warna hijau sampai hijau kecoklatan, bau aromatik seperti mentol. Untuk rasanya yaitu rasa pedas. Fragmen pengenal adalah fragmen rambut penutup terdiri dari satu sampai beberapa sel bentuk kerucut, kutikula berbintik. Kadang-kadang satu sel atau lebih agak mengkerut. Rambut kelenjar tipe Lamiaceae berwarna kuning coklat. Rambut kelenjar mempunyai satu atau dua sel tangkai dengan kepala kelenjar besar satu dan berbentuk lonjong. Stomata tipe disitik. Fragmen epidermis dan dengan dinding samping bergelombang. Nah, berikut adalah gambar ya dari Menthe arvensitis folia secara mikroskopiknya. Myristica fragrans
atau nama lainnya digipala, nama tanaman asal Myristica fragrans Hout. Fungsi simplicia yaitu untuk bahan pewangi, fermentativa, stimulansia setempat terhadap saluran pencernaan, menyebabkan rasa kantuk dan memperlambat pernapasan. Myristica fragransis semen tidak termasuk Simplicia amylum, Folium, Herba cortex, atau Lignum karena Myristica fragransis semen termasuk golongan Simplicia nabati dari biji atau semen. Berikut adalah ada gambar dari Simplicia biji pala ya teman-teman. Selanjutnya fragmen pengenal adalah butiran amylum, endosperm, serabut berkas pengangkut, dan persipem. Untuk slide selanjutnya akan dijelaskan dengan Mbak Risma. Baik, saya akan melanjutkan komposisi yang selanjutnya, yaitu Meldeburatum atau madu. Meldeburatum memiliki nama hewan asal yaitu Apis mellifera L dengan fungsinya sebagai sumber energi, penambah stamina tubuh, atau sebagai pemanis dalam sediaan sirup. Meldeburatum sendiri tidak termasuk dalam golongan Simplicia amylum, Simplicia folium, Simplicia cortex maupun Simplicia lignum karena Meldeburatum berasal dari hewan yaitu lebah, maka termasuk dalam golongan Simplicia hewani. Komposisi selanjutnya ada Glycyrrhizae glabra radix atau akar manis dengan nama tanaman asal Glycyrrhiza glabra L. var. typica Regel Adverder. Fungsinya sebagai zat tambahan dan sebagai obat batuk atau antitusif yaitu batuk kering. Glycyrrhiza glabra radix tidak termasuk dalam golongan Simplicia amylum, Simplicia folium, Simplicia cortex maupun Simplicia lignum karena Glycyrrhiza glabra radix ini termasuk golongan Simplicia nabati yaitu dari akar atau radix. Fragmen mikroskopisnya yaitu berupa berkas serabut dengan seludang hablur, pembuluh kayu, butir bati, dan tidak ada sel gabus. Untuk komposisi yang terakhir yaitu ada Oleomenthe peperite yaitu minyak permen atau peppermint oil. Oleomenthe peperite sendiri memiliki nama tanaman asal yaitu Mentha piperita L. Berfungsi sebagai zat tambahan, karminatif, stimulansia maupun sebagai obat mulas. Oleomenthe peperite tidak termasuk dalam golongan Simplicia amylum, Simplicia folium, Simplicia herba, Simplicia cortex maupun Simplicia lignum. Karena dari namanya sendiri sudah oleum, maka berasal dari minyak atsiri yang diperoleh dengan penyulingan uap dari pucuk bunga Menthe peperita L segar. Sekian presentasi dari kelompok kami tentang analisis obat batuk OB herbal. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.